Con đây. Chưa con này. Það er rétt. Ég fíla þetta, mjög vel. Ákvæðan sem þetta var í CrossFit þegar það er off-season í fótboltanum og viljum prófa eitthvað nýtt. Þannig að við erum mættir í Mekka CrossFitsins á Íslandi í CrossFit Reykjavík. Það er mjög mesta drullið gaman. Eina að bæta sér 200 kílóum með eitthvað. Mér finnst alltaf gaman aðeins að bústa sjálfstyrn. Bless you. Það er ekki fókus. Ég hef rétt í kallinn. Að gera það sem manni finnst skemmtilegt og gera það sem gerir manni hamingjusam í mínum. Því að það margir sagt við mig eitthvað að bækja út og synda á móti straumnu með heilsublogg og þetta á loka og fullt að gæði með að fullt af fólki sem er fyrst og asnalugur og samt ertu bara gróthærður og málið er bara að mér er alveg sama og þetta sé eitthvað liðin í bæ sem hérna finnst ég asnalugur að setja út á hvað það er að gera því að sama hvort að gera, hvort þú sért að gerir ekki neitt, áttu dæmdu fyrir það og gerir eitthvað annað, áttu ennþá meira dæmdu fyrir það gerðu bara það sem gerir þið hamingjusaman því að the end of the day á er þetta þúsundskipti máli og ég er ekki að segja að það gerir mig hamingjusaman að vloga en það gerir mig klálega hamingjusaman að gefa frá mér og ég held að ég geti gert það með þessum hætti en málið er bara að vera skýt saman hvað öðrum finnst er bara erfitt og kannast allir við það að vera að fara að posta myndir á Instagram eða eitthvað og hugsa bara svona, heyrðu, hvað ætli þessi segið þessu hversu sleppar að posta myndina að gera það sem þú vilt virkilega gera það finnst mér bara fáralegt hegða sér á þann hátt þess að geðjast öðrum það er bara allt og algengt og vertu bara öðru sí, gerðu það sem þér langar til að gera ef það er ekki eins og normið þá bara fuck it skilur bara keyrðu á það og það er aldrei allir að fara líka þig þannig að ég bara mæli klálega með því að gefa skítið þá sem þú heldur að muni hafa skoðun á því hvað þú ert að gefa því að fólk hefur alltaf skoðun do what makes you happy sko. Það er bara svoleiðis. Hvað þig er það? Ég er að sýna öllum að ég er svona Instagram husband. Gekkið að taka myndir? En, mjög mikið effort. En, ég er líka svona, hún er líka Instagram wifey. Því ég er náttúrulega að taka oft myndir af mér sko. Og hún er ágæti. Gekkið. Sem mikilvægast er fyrir ykkur Instagram husband. Það er að ná, setja rétt að fett á baki, að rassi nú. Þetta er einu staðan þess að ná bestu myndi. Það er svo leis. Hvað er að gera? Smakka vegan burger. Sýkkar auðvitað skýrna.
Hvernig smakkaðast? Smakkaðast góð. Hvernig var burgerinn? Gekkjær. En ég ætla enda vlog dagsins hérna. Því að ég ekki að gera neitt meira og það var ekkert svona sérstakt þema á þessu vlogi. Ekki þannig en klálega sendið á mig ef þið viljið fara nánar í eitthvað sérstakt eða hvort ykkur finnir skemmtilega að fylgjast bara með öllum deginum eða hvort ég blandaði svona eins og ég búin að gera. En þetta var bara svona aðeins frá einhverjum venjulegum degi í lífi Begga Ólafs sko. Þannig að takk kærlega fyrir að horfa og sé ykkur síðar. Bye!